Przyspieszonych wyborów nie będzie. Stawiam tutaj 10:1, że przyspieszonych wyborów nie będzie, chyba że samolot do Nigerii nie wyląduje, ale w każdym innym przypadku przyspieszonych wyborów nie będzie. Tusk tak kocha władzę, tak myśli wyłącznie o tym, żeby się przy tej władzy utrzymać, że wierzcie mi, że gdyby trzeba było wzmocnić koalicję Platforma, PSL, SLD, to zrobi. Trwa niesamowity, żenujący spektakl przeciągania posłów ruchu Palikota do Platformy. Składane są korupcyjne propozycje, objęcia różnego rodzaju funkcji, miejsc pracy dla żon, znajomych, kolegów, koleżanek i dla samych tych osób. Oferowane są fikcyjne stanowiska podsekretarzy, sekretarzy stanu, żeby tylko ci ludzie się zdecydowali odejść od ruchu Palikota. Nigdy żadne z tych obietnic nie będzie dotrzymane. Ale część naszych koleżanek i kolegów nie ma jeszcze dostatecznego doświadczenia cynizmu w polityce, żeby sobie zdawać z tego sprawę. Że jak ktoś mówi, że zostaniesz podsekretarzem, tylko wyjść z ruchu Palikota, to dotrzyma słowa. Wyście się nauczyli, bo przez lata jesteście ze mną, że słowa są generalnie dotrzymywane. Że się nie oszukuje, że nie ma takiej prymitywnej gry. A znaleźliśmy się właśnie w tym środowisku polityków Platformy Obywatelskiej i PSL-u, dla których słowo nic nie znaczy. Absolutnie nic nie znaczy. Dlatego jeśli te działania są podejmowane, ma miejsce ta korupcja polityczna, to nie po to, że ktoś zakłada przyspieszone wybory. Przyspieszonych wyborów nie będzie. Ale chciałem na koniec powiedzieć o tej najważniejszym pytaniu, które wyraża na pewno niepokój z wielu was. Czy będzie to poczucie pewności? Czy będzie to poczucie takiej jakby gwarancji przyzwoitości w tym wszystkim? Otóż muszę wam powiedzieć, że ja to pytanie odbieram bardzo osobiście. Jeśli ta pewność miałaby polegać na gwarancji, będziesz na jedynce, dwójce czy trójce, to ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Bo myśmy się nie na to umawiali. Jeżeli ta pewność ma polegać na tym, że będzie rozdział państwa od kościoła, że będzie legalizacja marihuany, że będą związki partnerskie, że będzie edukacja seksualna zamiast lekcji rynku, że będzie zrealizowana cała masa innych naszych postulatów, to ja wam tę pewność daję. W niczym, w żadnych rozmowach, ani z Aleksandrem Kwaśniewskim, ani z Markiem Sicką, ani z nikim nie odstąpię od najważniejszych elementów programu. Na szczęście nie muszę, bo partnerzy, z którymi rozmawiamy, nie oczekują zmian. Akceptują zdecydowaną większość naszych postulatów programu. Myśmy się na to umawiali. Czy dam wam inną pewność, polegającą na tym, że ktoś, kto jest lepszy, sprawniejszy, ma większe szanse zdobycia dobrego wyniku, dostanie te głosy, dostanie tą jedynkę, dwójkę czy trójkę? Tak. Mogę się umówić z wami, że nigdy nie będzie takiego przypadku, że ktoś nie wiadomo dlaczego, bez żadnego uzasadnienia merytorycznego. Także nie można tutaj stanąć, nie wstydząc się, znalazł się na jedynce, dwójce czy trójce. Takich przypadków nie będzie. Choć jak wiecie doskonale, w 2011 roku było różnie. Ale dzisiaj jesteśmy bogatsi o tamte doświadczenia. I jedno, co chcę powiedzieć, będą tylko i wyłącznie brane pod uwagę kryteria merytoryczne. Oczywiście będą jakieś negocjacje, ale jeśli wy się boicie, że Unia Lewicy, SDB czy Unia Pracy z całym szacunkiem dla tych partii połkną ruch Palikota, to od razu się wypiszcie z ruchu Palikota, bo wy nie wierzycie i nie doceniacie siły, którą jest.